Daina, sinapang masin. Mariam Tomok Daina, sinapang masin. Waktu tu mahasiswa ko KKN. Lai tahu Supiak KKN? Lai. Apo tu? Korupsi. Eh, nah, itu KKN. Oh, KKN. Iyo. Apo? Ni, dak tantu dah. Eh, KKN tu kura-kura ninja. Oh, kura-kura ninja. Iyo. Dak kuliah kerja nyata. Iyo, itu iyo jo kalau KKNJ tu, Supiak. Apo? Kura-kura ninja juga. Ah, kalau KKNJG tu ndak, Supiak? Kura-kura ninja juga. Ndak. Kura-kura ninja juga, goblok. Indak, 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 indak. Indak aja manangih lo. Ini malu lah awak ni, ha. Eh, jan pulang siko lalu. Iyo, nak cerito. Eh, jadi, jadi, jadi. Ya, jadi. Jadi mahasiswa ko, mahasiswa pertanian mano? Ha, itu dia lah tu. Yo. Apo jurusan? Ambo di pertanian, Pak. Apo ambiak fakultas ambo pertanian? Jurusan itu, jurusan seni. Eh, takajuik ambo. Malo ado jurusan seni di pertanian. Lai, Pak, seni bercocok tanam. Ah, jadi mahasiswa, ini KKN anu waktu tu. Waktu tu ado nan KKN, ado nan mambuek tugas. Ah, tu? Waktu tu pulang dari kunjungan ka perguruan tinggi di Thailand. Thailand ko pertaniannyo kan hebat. Thailand ko di ma ko? Iyo, di Samarinda. Di Thailand ko kan, masih, di sinan kan terkenal pertaniannyo canggih. Iyo. Jadi, tasabuik dek awak kan kini, jauah Thailand, iyo, manggih Bangkok kan. Oh, iyo, tu kan nan Bangkok-Bangkok tu kan Thailand tu. Oh, iyo, lain, lain. Bareh-bareh siam kan di Thailandnyo tu. Iyo, lain, lain. Jadi, waktu tu di sinan urang Thailand ko santiang mangawinkan jambu jo manggih. Kawin ni manggih. Iyo, kawin silang ko, Bu, eh. Jadi janggih. Ah, iyo, jadi waktu tu jambu manggih janggih. Iyo, nan paja ko waktu tu mambuek anu lo, ado limo urang mahasiswa tu, diimbau dek dosen pembimbingnyo. Yo. Ah, tugas akhir awak. Ambo sajak pulang di Thailand ko, Pak, ambo akan malakukan pulo, malakukan perkawinan cangkok. Perkawinan cangkok. Kawin silang, manggih jo duku. Kecek. Ah, jadi, bagus, kecek dosennyo. Yo. Tibo lo surang lai mahasiswa. Ang apo ang buek tugas akhir ang? Ambo akan mangawinkan anu, Pak, keceknyo. Lansek jo kapunduang. Iyo, jo kapunduang. Iyo, iyo. Iyo. Ah, sudah tu, ado lo surang lai. Abang apo tugas akhir ang? Ambo sajak sudah pulang kunjuang dari Thailand ko, Pak, ambo ka mambuek perkawinan antaro piraweh jo balimbiang. Ah, jadi tu lah satuju dosennyo di ACC. Tu tibo nan surang ko, Pak, mahasiswa ko di Piaman mungkin asa ka mah. Ah, tu. Ang ka buek, ambo ka mangawinkan durian jo antimun, Pak. Bah, proyek tu. Ndak jadi doh, Pak. Baa ndak jadi? Gagal. Baa tu? Amak ndak satuju. Japuik taneh mahana. Kepiang, kepiang pitih. Ayo, daripado dibaliakan pisang, ancaklah ambo manonton filem India ka mulia ni nah. Asik. Dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Disuruah mambali pisang, nyo pai ka tanah lapang, manonton filem India, bintangnyo Rajesh Khanna. Dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Oi buyuang, oi sabana binguang, awak pamaleh, oi makan sacambuang. Buyuang lah pandia, ndak tahu lah diuntuang. Awak lah bodoh, oi balagak santiang. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Bintang filem India, dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Oi buyuang, oi sabana binguang, awak pamaleh, oi makan sacambuang. Buyuang lah pandie, ndak tahu lah diuntuang. Awak nan bodoh, payah balagak santiang. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo rayek kana. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo rayek kana. Bintang filem India, dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Eh, Buyuang, kamarilah, Bang. Ado suruah bali pisang, wang bali kacang. Ayolah, pandia, Bang. Balabiah pitinyo. Yo, lah mangantuak ambo nyo, ah. Ado lah mangantuak, ndak ado carito lai ko. Eh, jadi, jadi. Yo. Carito Conan misteri lah saketek. Ah, takuik, takuik.